Tini bo Danga para hing sa khnari ou, bo school ni mmung pho chung sothik khe mai ya. Bo school wo chung phai nai phai ha, taoh wo 9ta 10 minute kaha chung time taoh wo pho no school khulau phai ya chini Tiprasa, chini mkong bara zaga wo khe bodei khe no school ong ou. Tini signboard rao nai khe di, bo asta kchi, buktui school ong ha pho si ya, buktui kma ong ha pho si ya. Bo tini chung government no ba Tripura sorkar phung thou, ADC government phung thou, chung boro no naikol ja di hing ye kabau nai. Mo mini signboard pho nai di, buktui school pho si ya, pa kchi dogan, boro elaka ni brouh sa khnari ou, student pho sa ou, ba elaka ni brouh pho sa ou, bo school chole ya, mas wo waiha wainoi waitham rao se phai ou, tre bad baki le phai ya. Hing se brao bo school bondo taoh wo pho. Taoh 9ta 10 kaha, thik 9ta 10 wo no chung bo elaka wo souhphai mi. Nouhphai ha, chini Tiprasa zaga, bo zaga no, bodei khe school rao chini pora suna kroi khe chung brekhe bobisot wo chung brekhe ham panda mai nai, brekhe ham nai, brekhe chung unnoti ye phai mai nai. Akhe bo ye chung elaka ni para ni brouh bai chung uchih kaukma kaham salai phi nai, bung kma hing le saphi tong, bung kma hing le kuphi tong, abo no tui ye sa khnari nai. Acha, bachoi jangsa nai hinggra di. Bo school le nang para de? Chini para no. Bo school ni mmung le kma mmung? Toromui GB school. Boro ni master le kma mmung? Rajit Kumar. Rajit Kumar. Hing khe taoh wo student keha samo khna ou, mas keha ni wainoi waitham chouh se phai ou. Hing khe nang le ro nouh sampha ma ba, boi boi de kauphi sa sa khnari. Man kauphi ni boima no na phai ya mo no bang na. Taha rao wo wainoi rao waitham rao phai ou, hing khe Kisori sung ma pho waiha pho sung ya, ma pho ma chá phung ya na khe chrai rao pho. Kisori pho nang ma chá ya ne? Kisori sungnaima le boro ni? Ro para no. Kisori pho sung chári ya? Bo le khe master tuibi ya de abo si ya, tuibi ya de abo si ya, khe chung no si ya, bo le brao sung chári ya. Master sa ou, tuibi yo, tuibi pho sung phai ya hing sa ou. Hing khe nang bo nang ni elaka wo bodei ong tong khe ba chini Tiprasa zaga bodei ong tong khe, bo lekha pora mai ma chung brekhe unnoti baihkhouh mai nai bo nai tongnai rao chini Tiprasa rao no tma kauthai bai nung kchaih nai, abo no sa sakhnari. Mane nai tongnai rao chini Tiprasa mkong bara rao nai tongnai rao no bodei khe school chole ya, kma chole ya hing khe chung brekhe unnoti baihkhouh mai nai abo no tui ye sa sakhnari. Hing khe brekhe baihkhouh mai ni bo khe ong tong khe master rao bu cha ya, hing khe khe nijen para rao bu khe Kisori rao sungnaima rao bu sung bu sung phai ya khe chung pho kma khe mai ni. Chraiha rao ba keha no nosto nai hing khe sal dei ha phai tong phai khe brao pho khe chini mai ya hing pho no class khe ya hing pho no baih ri baih thing ya, bodei ma khe baihsa rao pho tongmai ya, chouh ye class khe thing phai khe khe thai thai ni le mai ou. Mai ya hing pho no khe. Abo rao se master se phai ya hing khe, master phai pho se sungnaima rao sung ya hing khe, mai houhkhoi rao houhkhoi rao pho ma tong ou. Khe taoh pho chung phai nai phai mi taoh 9ta 10 kaha taoh pho se nai khe di kroi. Khe school rao le bondo ri ong de klái na, na brekhe ya abo pho sa sakhnari. Taoh bondo ri ong de na brekhe? Bondo ya, bondo le taoh le phai ya nsi. Mas wo waisi phai hing yo, wainoi ba waitham de hing yo? Wainoi rao, waitham rao, waibroi rao phai phi ou. Tre bara khe phai ya? Phai ya. Master ni mmung kma mmung se hing yo taoh ya sakha le? Rajit Kumar. Rajit Kumar ne? Acha, taoh khna khna, elaka ni brouh Rajit Kumar, boro ni school ni, bo school ni master, chini Tiprasa nai tongnai rao, brao no chung keha no koimung, ma khupo phnuh nai, boi boi bthai ma kma bo elaka ni ong ye, brao no school chole ya hing ye sakhnari ou. Bo school le, bo chini Tiprasa ham panda brekhe mai nai. Bodei jodi ong tong khe, chini bo Tiprasa zaga wo brekhe ye chung buskang wo chung kaham khe pora suna khe chung baih ma kroi, bodei khe tong pho amo ye chung ADC under klái tong pho, chini je zaga state ni under klái tong pho, khub sombhob bo na bo ADC under no klái ou, chung kchaih nai je bo school kaham khe ongthou, bo chini Tiprasa zaga wo kaham khe phung ye tongphi ma hing ye, nang nainai rao no pho, nang nai tong di, choya khe poila nching paithaoh ya hanjora chini times, nini times, joto ni times. Acha, tela nung bo school wo de pore? O, bo school ni mmung le tma mmung? Toromoi Para GB School. Toromoi Para? GB School. GB School. Hing khe boro ni master le tma mmung? Rajiv Kumar. Rajiv Kumar. O. Hing khe nung le bsa class wo pore tong? Six. Ro khe class 5 jora de. Ta nung khe? Six ka ta, ni spell wo pore nai ta. Mane miya nching de tisila? Miya no tisila. School rao le brekhe brekhe master rao le phai de phai? Waiha waiha phai ou, waiha waiha khe link thanng khe phai ya thanng ou. June le phai phai ya, arphuh bisi phung ya. Mane mas sapta wo waiksi phai bo? Waitham waibroi waiba rao phai ou. June le phai le phai ou. Are ya sapta wo waiksi phai bo? Mas keha ni waiksi rao phai? Waibroi rao, wainoi rao phai ou. Hing khe tre khe phai ya? Ro nang satro le khrouhsi ka nang, bo nang class 5 bo le? Tin class 5 o, tin jora tre class 5 le. Class patang, class 5 ba tong. Pouh ya khoma bung khe. Acha, acha. Hing khe ro ni student ne nung khe? Hing khe nang phai, mang bo ye phai ya hing ni sung nai na master no? Sung nai ya kho. Acha. Thik ache. Hing khe nini mmung khe? Birkhoram Reang. Birkhoram Reang. Class 5 pass ong ha, 6 o. Ta khe ro ni baihkhouhnai ha ne. Khe phai khe skang phuh waiha wainoi rao bung phai phuh wo le 8ta ni ching de khulo na, bsa ni ching khulo? 9ta rao phai ou, 11ta rao, 10ta rao phai ou. Phai khe bsa time rao thanng bung je phai phuh wo khe? 11ta rao thanng ou, 12ta rao waiha waiha khe. Gonta keha khe ni tong ye? Thanng. Memo sun ma khe sung phai ya. Sung phai ya hing ya ou. Kesari rao ma chá ya na? Ma chá ya, waiha waiha se. Waiha pho no kesari rao ma chá ya? Ma chá ya. Atoi bo school ni, bo school le tma school ni mmung le? Toromoi, Toromoi school. Boro ni maimui songnaima helper de nung? Mane kesari rao songnaima. Bo siksi kala nung ro songmo? Ongko ang ro kesari songmo 2007 ni thing songmo. Songmo. Khe taoh wo chung khnamo bo ro phai ye elaka ni brouh bai pho, chriha rao bai pho, ro ni student bai pho salai mi, elaka ni brouh sa mi, nung no kesari song chá ya hingmo le bo ni tui le nung tma kau sa khnari nai? Song chári ya bam phi ni ang bo koi, o mane hing khe taoh boro mas kenoi yo ang song ya thanngmo khe ma mi chung 4-5 mas ri kaha rang mai ja ya, hing khe ye song ya tham se ang bo 2 mas wo. Amo ye tongthou, hing khe song, ang bo no song tong pho ma khe phi ni ang mas phai kho pho mai ya. Hing khe mas ani 1 tega phung tongthou, mas phai khe mai di ang bo, hing khe kho a kho ni sang pho mai ja khe sale chi ja ou. Bo ekdom 5 mas 6 mas pho kho ma khosa ya tong khe, ang 2 mas le ekdom song phai ya nang tha ha. Acha, taoh brang bo je elaka ni brouh je chrai khnai, chraiha rao no pho chung song ha, ba houhgra rao no pho song ha, brang samo le skang phuh bo song chung le ma chá ya hing ye sa khnari. Mtui song ya ang phi na, ar samthi brang, mtui song ya ang. Song sa phai bo na su, tui sa phai mle ang pho. Chung to sija ya. Chung to taoh se phai ou, nouh phai ha, mane kesari song chári ya, student pho sa ou, ba elaka ni brouh pho saphi tongmo bo ye, bo ni tui le nung tma sa nai? Ba bikhe ye bo song chári ya hing ye. Mane student pho sa ha, kesari chung le ma chá ya, skang skang pho ma chá ya. Hing khe ro para ni brouh pho sa ou. Hing khe nung le ro ni maimui songnai ba kesari helper ongphi tongmo ba. Hing khe abo ni baoh ye nung le being le akhe sa tong, bo ni tui le nung tma sa nai? Abo no taoh samo ne, ang akhe tham mi problem rang ri mai ya tham bo ye song ya tong ram se hing ye. Boro 2 mas le ong khna, abo ni skang pho nung song chári ya hing ye, elaka ni, elaka, are ya, khna ga de, elaka ni brouh chung sam se chung to nung song de song song ya pho sija ya. Master rao pho bikhe ang song phai ya tong khe bung brang bikhe ang no khoi se tre bino la ha bung, abo ong khe ang akhe khe song phai ya tong khe. Hing khe, acha, atoi nini mmung le? Mas keha ni. Atoi nini mmung? Yang bo tin bar char bar le phai ou. Are ni, are ni, nini mmung le? Aini mmung khe Dabirong. Acha, nang khna khna, bo chini Tiprasa zaga, ba chini Tiprasa zaga wo chung development ba unnoti baihkhouh nai khe lekha pora kroi khe ha wo mungha kroi. Akhe bo ye bo school pho chole ya hing chung khna phai ha, student ongkhu je pho elaka ni ongkhu dei pho kesari pho song chári ya hing bodei khe khna ha. Are bo ye bo nai tongnai rao Tiprasa rao, ba chini 19 dopha rao bono sa nai ye, bono nai ye, ba ADC government pho no ongthou, bono naija ye, kaham khe school buskang wo, bo besodo brang pho thanngmaimo dei, abo dei khe kheja ni hing ye joto no kabo jao, poila ang chini paithaoh ya jora nang nai tong di hing, joto no kabo jao, khakchang.